とうございます。海の里でございます。扉閉まります。ご乗車ありがとうございます。この電車は宮古島行きです。次は上野です。上野支線はお乗り換えです。This train is bound for 宮古島。The next stop is 上野。Station number T28. Passengers transfer here. 始まり線では平日の初発から9時まで路線整備車両を設けます。ご理解とご協力をいただきありがとうございます。7号出口西へお薬の処方は院内で、内科小児科外科の秋田医院、土地探しからイエスです。創業38年の実績、新大阪建設へお越しの方は次でお降りください。ご乗車ありがとうございました。おめでとうございます。各回線はお乗り換えです。宮古島の定刻の止まり。次は天王寺です。御堂筋線、今里ライナー、JR 線、近鉄線のお乗り換えです。出口は左側になります。The next stop is 天王寺。Station number T27. Passengers will transfer here. The next station is コンタクトレンズの愛している憧れです。天王寺にをください。中学生から始める大学受験、河合塾、天王寺をお呼びの方は次でお降りください。天王寺、天王寺、歩地下からです。御堂筋線、今里ライナー、JR 線、近鉄線の乗り換えです。左側の扉が開きます。ご注意ください。天王寺、we will be stopping at 天王寺。Station number T27. Passengers can transfer here for Midosaki Line, Imazato Liner, JR Line, and Kintetsu Line. 電車さんはお乗り換えでございます。この電車は東に宇野の方が宮古島列車がございます。宮古島駅に扉が閉まります。ご乗車ありがとうございます。この電車は宮古島行きです。次は四天王寺前夕日廊下です。Thank you for riding with us. This train is bound for 宮古島。1号出口東へ徒歩7分。大阪信用金庫を持って営業部。ご帰立用なら3号出口をよりマシュ本社ビル、マシュパークでお越しの方は次でお降りください。大阪
T26. ご乗車ありがとうございます。自然の島へ夕日が丘でございます。宮古島へ到着されます。次は谷町9丁目です。千日前線、近鉄線がお乗り換えです。The next stop is 谷町9丁目。Station number T25. Passengers can transfer here to the千日前線、近鉄線。お客様にお願いします。歩きながらの携帯電話やスマートフォンの操作はお客様の位置が衝突するために大変危険ですのでおやめください。高校生高卒生対象大学受験の河合塾入門町と4号出口日の戸町と輝く未来通貨不動産の一条住宅建設にお越しの方は次でお降りください。ご乗車ありがとうございます。谷町10丁目でございます。千日前線、近鉄線はどのくらいです。宮古島で参ります。次は谷町6丁目です。長堀鶴見緑地線はお乗り換えです。出口が右側に変わります。The next stop is 谷町4丁目。Station number T24. Passengers transfer here to the 全校テレフォン設置の空中マンションの販売、シーズサロン全国南東口のお印島へお越しの方は次でお降りください。長堀鶴見緑地線はどのくらいです。宮古島へ扉を開けます。次は谷町4丁目です。10号線はお乗り換えです。出口が左側に変わります。The next stop is 谷町4丁目。Station number T23. During Osaka Museum of History, please get off at the next station. 4 number T23. Passengers can transfer here to the Chuo line.
train doors. 4キロございます。4キロございます。3キロございます。4キロございます。中央線はこの電車は東夢の方面宮古島行きでございます。宮古島行き扉が閉まります。次は天満橋です。京阪線はお乗り換えです。出口は右側に変わります。The next stop is 天満橋。Station number 222. Passengers, transfer here. 天満橋。お客様にお願いします。山手線でございます。関西使用専門学校。関西ジャニーズの専門学校。働き方改革のご相談を大阪府社会保険労務士会でお越しの方はお問い合わせください。The doors on the right side will open. Please be careful with the train doors. ご乗車ありがとうございます。お忘れ物ないようお教えください。天満橋でございます。前半分はお乗り換えです。宮古島行き扉が閉まります。ご注意ください。次は南森町です。堺筋線 JR 東西線はお乗り換えです。出口は左側に変わります。The next stop is 南森町。Station number 221. Passengers, transfer JR 東南線は乗り換えです。この電車は東山の方で宮古島に向かいます。宮古島駅は宮古島駅です。
チラシをご覧